Nwng ani nok bahai wngjak kha. Nwng kutsu wana nangya, nwng ani nogo fridge ni twi bo nwngwi mano, TV bo nai tongwi mano, lokorwi aram se nwng tongwi bo mano. Please ta wana di. Aw, ang kaham no wngjak kha bwle. Nwng ani nogo samung bo tangna nanglak, kutsu tangna nanglak, nwng haino tongdi. Kutsu ta wana di. Aram se tongwi mano. Super ole twma se kwbangma se kaijak rok mama hai. Are ang bo saichung tongma ba swnamrwi mana kha ta, raja rok hai khe tongna hwnwi. Nwng ano wana. Wanani tongkha je nogo hapbrum chimi. Twmani bagwi nwng aswk wana khe? Nwng ba kaijak rok tongwi tongkha, ang tatal sai twi phaikha. Boro hai kaijak ba wngnani, thet kobor do nwng. Twi tubukla kham de ang ba nono, ang kaijak hwnkha hwnkha ba. Hwnkhe nini bathroom rok le biyang kha? O ayang thang di. Ang kisa sui phaigrana. Thang di. Ang thenang phaiyan. Tabla nuk phaiyan bo ano bojro khan. Narwk ya hmala bono narwk laiya na ang. Uff, ani bo taboni la naithago no. Agini bai taboni la ang aino bachari naina muchungmani swba naithok naithok ya. Taboni naithok ta. Mwkhang rok supai khe twi rok yang nwnggra di. Are ang ba chuak bo nwngya, arak bo nwngya, phol phokra mang chai tong, ta nwng phaikha ba chai lai sini ta nwng. Twma aswk nini nogo aswk kaijak rok manwi hai mang paikha. Nwng twma ano aswk kaijak hai mang wngjakha ba, wana kha ang la nono. Ang tongma se bura rok ni type. Nwng se kaijak da wngwi tongkha, ang la soi sikla kwthar si. Nwng da ano tatal ba sai tongkhu kha, am bagwi da ano hwn hwnwi tongkha. Nono se ang tei wanai tongkha, kaijak rok hai manwi kwbangma sofa rok kaisa bo wngya kwbangma fridge rok. Balloon rok kwbangma khasijak bwsa birthday khlaima hai. Oma, oma, omba bisi kwtalni bagwi khasimani slei, nwng ba waisa phaigra drwk bai bahai omo hai ba kau sakhe, wana kha ang la nono. Nwng ba soi siya sile siya. Wngkha, wngkha, ang mui si songgra nwng. Boro nono ba mui ba songri tongnani, apple mwkhang hai, mwkhang thwi patwi patwi, ang tis thangra, songri glak nono boro. Uff, ani chwla phaikha khe office ni naitugwi tongphaina nogo phaiwi. Ang ba tabuk kiris tongkha le, bui hai net rogo kanani. Chwla khe bo twma kaijak hai amo. Aswk manwi kwbangma no oro fridge rogo phol phokra rok dajak dud rok. Aswk chwla kotorma da dud rok nungwi tong. Ang mui songma da thokjak khe? Thokha, chwla phano mui rok songna rwng le. Nono ang song riya, tusmui rok nai tongnai si, aswk bwrwi kaham rok no song rinani. Ma nwng ba gas bai songya da bol bai de song? Bol bai songwi ma tongkha, koi din no gas pai tongkha, ang bagwi songwi ma tongkha ta. Hey, da boss, nogo de to. Swba wngkha, sajla wng tongkha, phaidi, phaidi. Swba mo kiris tongkha bwle. Tei nwng khe kirijakna mang, wana kha nono bo kirijagwi mang si tong, bui kisa phai ma laiya nogo. Oi da boss, bwskango nini nogo nono kam nangwi phaima bo tala rok si khajak. Are berai rok tongwi. Omo swbo wngkha da boss? Ato aswk rai sajlang nwng. Do, do. Twma mwnwi slu, mwnwi slu nwng abo? Ang to omo kisa bejua khe nugwi tongkha. Salaya nwng. Wngkha nwng kisa filter ni twi kisa fridge o dai nai phaigra do. Oi sajla, nwng thapra di no muchung, nwng bwrwi nukhe sina nang bwlai. Ani nagini bwrwi le ba da boss? Are twi ta sa sidi abo belai risi twi sajlang a bwrwi hingka. O, hai ni nokoro khai di. Walai imang, walai imang kaijak. Nwng boroni tubukha ba da boss? Twi phaikha ta o para gana ni nwng. Ani ni agini phaikha nwng twma khlainai? Phailai abo, age nwng par thangjak. Hai se. Walai. Sajlang. Da boss. Ang ageno bono sai rohorjak, bojro kha nungna hwnwi. Bupha tongjak terwi bo bokcha khai thang teo. Bo tai phailiya. Sajlang ekdin tamo wngkha tisi, ri phalnai phaikhe ri phalnai bai bo malai, sengchas khlainai phaikhe sengchas khlainai bai bo malai bo. Ang datwi rwphre horkha. Sengchas khlainai phainai no. Amai rok ma wnglaikha, am bagwi ma kaklaikha ta, tabuk nini bachwi kwtal twi phaikha am bagwi. Ei sajlang, buini ta sadi sike. Busikha da, nono wngwi sao ang. Atang saya, saya, saya. Saya, saya. Do, hai ang khe. Ekdom saya, ekdom nini borok na. Bono saglak. Kintu buini saka papa chanai nwng naidi. Saya. Busikha da. Chubi chabi khe tongwi di nogo. Nini bachwi kwtal na ang, sasla. Sikla pure hwnwi se nao. Buskha da, hai ni se ang twi phai bono. Nini bachwi kwtal bo khna na, hai khe bejak wngnai saslang. Ta satrwng sike nwng sai tong rwng di. O ma ang saya saya. Kento nadi sakang ka pap chanai nwng. Do do do, sakla ang. Ta sadi sike. Do. O da boss, hwnkhe nokrok bo samung tongo, ang tabuk kisa ma thangra siwano. Do do. Kento ba buini ta sadi. Saya saya. Thangkha thangkha da boss. Naseng ka. Do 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 do. Naidi biyang ya biyang klala naidi. Saya saya. Da boss. Sikla hinwi tatal sawi bachwi kwtal twi phaikha. Tabuk bini ang si segwi nanai. Borok bara tongwi tei mwchangno borok bo sitrai tongpaikha. Oi. Sadi. Ang bazar o thang phaigrani kisa do. Nogo tongsadi. Hati rok phang kisa khlainai phaigrani. Je nwng phaimani mangso rok chai, kok mangso rok chai. Laigran. Thangkha ang tongsadi. Da boss, tini la nono bachwino ang tini thum sapai rigran. Nwng to bwrwi magwnwi nai tongthoi tongnai, ang bo bachwino nanai. Dodi nai philya sani ang dakti thangma chanai. Oi, bachwi. Thangkha saslang da. Saslang no. Hapai di. Bachwi, je phaimani simi da boss nono dress rok pai riya da. Je age phaiphuru chumjak nukmani abma da chumui tongkha bachwi nwngla. Bachwi, ang nono kaisa kok sakha hwnkhe nwng kwbwi de phuno. Phu sadi. Da boss ba age waisa bwrwi najak sibile bachwi. O super set rok ba thum agini bachwi tongma mang ta. Bo ba nono tatal sai sina o. Bachwi. O bwsa birthday phuru balloon rok khaisimani ta paisi tongkha ta bachwi. Bo bini bwrwino rohormani bisi twi balok ya kho. Bo 2-3 din pore khe nono tubukha. Ang bo nugwi uanakha bile bachwi. Fridge khuloi naikha hwnkhe dud sa se manwi kho bachwi bini bwsano dud charimani. Nwng ba bai khe sikla aswk bachwi ba bwrwi kaham hai. Bai khe nwng ba bachwi sokpai tongkha oro bo. Bo bari risi gwnang si bachwi. Ulo khe nwng sa risi twijaknai bachwi. Sai man nwng. Ang o nogo hapaimani simi no bono kaijak hinjakmani manwi rok nogo kwbangma nugo. Boba kaijak wng ta kha bachwi, kaisoi kaijak, kaijak. Nwng ang nono sakna bwle, fridge o phorinai ra nwng ta paisi dud rok manai bini cherai tong. Khe bachwi ang nono kaisa kok saman bachwi. Ang nono haino bail khlaiya, nini number ano kisa ri rohorgra. Bachwi ri manan bwle. Da bachwi number. Bachwi, ang nono sari call khlaisio hwnkha bachwi. Da boss phaikha hwnkha belai risi gwnang bo. Ulo kha risi rok twi tongma chwng kwnwi no sano. Ang nono sari call khlai thum sapai rwnai bachwi. Tabo ang twi thangra sini bachwi. Ulo kha risi rok twi tongma bari risi gwnang si bo. Thangkha bachwi do hwnkhe. O, bo ano hai khe chalak sai tu ta bo, Maharaja. Ako ang mangso rok ganti o dai kai phaikha, gas rok twi phaikha, nwng waisa tino songwi char sidi do, ang mang songna akaikha. Nwng ba sabla no nwng ma mami songwi charnai hinwi. Tamo ang mang bahai songwi charna kha hai, mui ba bwrwi rok si songwi char o bwle, nwng waisa songwi char sidi, akaikha ang mang songnani. Nwng ba ano sablai kwtal kwtal pujo bai mui song riya hinwi o khene khe satiro bwle. Tabuk ang songwi maya mui. O, ang tabla nini pala sai mankha, tasing sachwlang phaiya do, ang phlik ka nugo, sachwlang no se ang phaima nugo. Phaiya bwle buko kebo. Salni satam bai se ba kori si twi tong din koloma ba khe tongwi thanani wana khala le. Are ang waisa wuisu hai ma kutu mangso dam wngmani bagwi ma kutu maino paiya muino pai ma kutui tongkha ang bokhorok se kharap wng tongkha. Wngkha nwng mui si songwi gra di nwng waisa. Ang maya songwi maya. Wana kha nono bo uff ang nang songa nang phan thangkha ang. Bakpar bono twma ang thum sai man paikha. Sasrang simi si borok kaham bo call khainai khe thum swngwi nai khe. O agini chwla chwla hamta. Bo bo chakri gwnang. Ang bo twma uansugwi bai phaijak aro. Hello. Baswi. Nwng nogo da? Tamo khai tong? Oh, da boss khe nogo da tong? Oh, baswi ang nono kaisa kok sana hinmani nwng sadi hinwi samani ang nono sai khna rwmani do. Da boss ba bwrwi bo age nwng bai hwnkhe ba mak thamchi kai tongkha baswi. Khe baswi, nwng le bono bahai rok wngjak, nwng le bo bai tongwi de mano? Ang bo bono puila chini simi si hamjakya haino si icha ma tong sio. Boni nok ganti rok se hamya, nok simi si kaham. Bini nok simi hamphano ganti rok hamya. Hello. Sadi. Baswi. Oi. Ang nono kaisa kok sai de mano? Sadi tamo? Ang nono chajagwi se tongkha baswi. Oh. Hwnkhe nwng ano chajak hwnkhe ba, nwng ano bahai rok wngjak? Ang bo chajagwi tong ta. Ang sai manya to nini baswi nini talang nini nwng bai kok samani dini ang sai mankha baswi. Hwnkhe baswi. Sadi. Aswk ler lai tongwi wngya, chwng kharlai siwan bai baswi khna. Aw. Dong khe baswi do, aswk kok. Aw, nwng ano khna phaina phaidi ang ready khe tongnai. Na phainai, na phainai. Nwng da saslang ani bwrwino kok hamya hamya sanai. Ang lechu buphango kagran. Phaikha tanwi rwnai. Phaigra thwng saslang tini. Saslang, nwng da ani bwrwino kok hamya hamya sanai, nwng tini biyang twi lai naigra, nono phaikha tanwi rwnai. Saslang, tini twmaswk phaina lerkha, tini thaska ri rohornai bono. Ala saslang nono tanwi. Ala, nwng da ani bwrwino kok hamya hamya sanai saslang, musu. Boss, ala. Taisa manjakha nono ses kernai. Bosi hamya hamya sai tong tei kho. Manjagra thwng aboni sono bo. Saslang, nwng ani nogo taisa phainai di. Dao thwinai kha kosoknwi kosoknwi khlai rinai. Boroni bwrwi kwtal kutul tanwi si risinai ang. Saslang bai bo sikla sai tong tei kho. Ala. Biyang thangkha, ang aro kharsani biyang tei abo thangkha phlatsa. Bumung si ri sabo, bebak bai phanjaknai jak. Wana kha tabla. Biyang twi lai kha bo. Twi stukui nagran. Oh, lasima gaja gaja wngkha. Agini bwrwi khna kha ba, tama bo hwno. Agini wng maya, taboni wng maya. Twi tukui si naitugra nang biyang thang twi tukugran. Oma, oma. Hello. Ang boss bai rephrekjakmani, dasni rok twi rephrekjakmani, nono naphai si malaya. Nwng o rubber bagan twi phano phaigra sidi. Phai tongo ang. Da twi jak si bo. Budi. Kari. Kari, kari, kari. Tabla nwng ano kaglak na bwle. Kagya.